Asamari tando simura na inche no mulimi gwicaye ndi nkoreta ndi caya nego caga igana onia sema ya soko ibare yara tusumbuira sama tukatari make icaje tuna bona ngake yego twitere cai no echirega igoro motaro lakini bona igadi tukori ala twagokera singe njo mwesimi wotoreteire abantu batarosirie para omwesimi Osero bono nere na umye muremereria bono totorosirie para twagokire na inde gento toramotebi tokumate ipongesi na inda agendere gotorona intu buna abantu babura bugaiga agendere gotorona gotoroseria gotoretera magendo buna yokorosie para nchamalieta ane na Alfred Nyonga mokacho Gitaru igogandeka nande nararire biya mono para ya chakiri nande ngari buna yali mitukuri tangani no nyeti yabekire mono lakini ne mono totiga totebengo mwaka Patrick Osero Osero ko yebwati mono sana nande biya mono asekero kende buna mono tu aswera smith buna mono ikaro maiso mara gwasi nchege ntonda tebe muno china mara mwe muno cha yeno bona nande nkinda tebe kwetani yabo kitotagete tigato mweshimu Osero magoro agenda atokonye bintu binde bingo chimotu onga oyo choni nyakawo nchana nkere Mokomoni koru pencil orari kinyeria pencil engwa kiro mweshimi Osero ngambu ya mono asemere memi ya ende dokora ngo especially bare ya Gitaru Mokomoni Onseka nyabara ibere road ya bere uduchanda for many days for many years injendo jo 1975 ekero ya arestu mono kagareiwa but now this is the time ya gareiwe mono indoche nyorene umora mu bekirwa no mora itsa biwa mora obwata magena meaning nga ujimotua te koira era matuka mange gosarika na boto gane tigare wenje kabireye na ari kibara Jones chigorwe as a constituency to Borabu na ward yetu ya Kiabonyaru so that chigari jikorwa kebirigo chiaeta chamnyoka oichebirate egina kitoganetie omushimiwa ochakere with a very high note toiso como support na enjire kabireye Borabu yeito era aonjorerie na endere kanekoba e constituency enene asabantu constituency ndabantu bararunziko oja okora benchmarking ebare yego tyatokonya chipigipigi echiro nere Mokomoni muna wachi matatu echa kwama bare buna bone gatwakonyekire o next week na tokuna monto korera bare chicha ya soko ngotirimbo kitoranje no mondere bandi bwechigari bare ne toko bakeche tokonye bono egari igubuye moro mundo chimbe begete quality mbiyere babeke nande bate metaro amacha ga kurugoro tabasigoche nande para cha kwarura igonde lab technician as a profession yamane chipara igo moro mutu meke para ninche nkumanya na kole chipara chinyinge in fact mbata around 25 years yamane para bono litang ke matigange mushimi Osero ngambu yamono ekyagera abayishimiwa nabake bagwetiga bakolega sune jena kole mangana kera matuka mange igo nkurangiru nasu bavaishi lakini omushimi gasi akora nengia ikere bare na yarosi we kunya para ibire mpaka Gitaru aso moro mu omurugora aria angene kanisa Catholic mutuaria igo murwo montere batalengeni structure ya tamanyete moro mu gotwal koleta torarosi kur Gitaru mpaka Mokomoni na parere ya chandira abantu mono so to me byangakira abantu ba not mugirango baboronga muyomono ekyara Borabu babero no Mokomonene andi batu wat serious ya sido ande gukora in fact asisi gasina abero gukora chinyinge kuno bano kurwa nyabara biru bakonseka incinatenete kurwaiga nkorosinde pale andi mpaka ikonseka next week amoro moro Onseka omwiralia ndeta asalia arakamuka mbeke gireta mbeke rora matanga na aralia asalia abaronge so timbu at problem apa kando sibakanko